Makkeda Nabitta, iya manenna lasae engka maneng pabburana. Betul? Ha, iya manenna lasae engka maneng pabburana. Iya manenna dosae naddampengi manengngi Puang Allah Ta'ala dosata. Tapi makkeda Nabitta, engka lasa de naulle lasa, de naulle mangedda. Engka lasa namo pabbura aga nainung, de naulle mangedda. Engka metto lasa namo dottoro aga napake, de naulle mangedda. Aga senna? Lasa ati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada yang belum menjawab salam saya. Ulangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saya hormati, yang saya muliakan, alena beliau guru kita, adalah guru kami yang ada di Kabupaten Bulukumba, Ustadz Nur Tajang, di mana beliau yang selalu hadir dalam nuansa keagamaan, insya Allah. Mudah-mudahan beliau sehat, panjang umur, insya Allah. Berkah umurnya, insya Allah. Saya hormati kepada seluruh bapak-bapak, ibu-ibu yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah, di mana pada saat ini kita masih diberikan kesempatan dan hidayah oleh Allah, sehingga kita masih sempat hadir di saat-saat seperti ini, yakni melaksanakan acara pengajian atau takziah. Nanarapini wettue supaya kita bermuhasabah diri. Apalagi pada bulan ini kita masih bersuasana dalam bulan Syawal. Kurang lebih siagani ompo'na ro, Puang? 20. Kurang lebih 20. Alhamdulillah, masih ada waktu nawerengngi Puang Allah Ta'ala 10 hari ke depan untuk melaksanakan ibadah-ibadah sunnah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa namanya? Ibadah puasa Syawal selama 6 hari. Mudah-mudahan insya Allah puasata di bulan Syawal ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berpuasa, dia tambahkan 6 Syawal pada bulan Syawal, 6 hari pada bulan Syawal, maka insya Allah dosa-dosanya yang telah lalu dan dosa-dosanya yang akan datang diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah pappadai laona narekko mappuasai uleng Ramalang sitaung kalepu. Amin. Wettunna Ramadangnge mallalloe, alhamdulillah, makessing manemmu puasata. Makessing manemmo. De'to gaga bolong-bolong. Ibu-ibu ede ada? Engka? Pasti ada karena ibu-ibu to. Ya. Engka alasanna tau ibu-ibu e. Budi? Ye, iyaro pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Kecuali bapak-bapak. De'to bolong-bolong? De'gaga, de'gagai. Engka-engkai. Mudah-mudahan insya Allah puasata Ramalangnge, mudah-mudahan natarima Puang Allah Ta'ala. Amin. Insya Allah di bulan Syawal ini, Syawal itu berasal dari kata syawala yusyawilu syawal. Artinya meningkat. Meningkat itu berarti semakin meningkat teppe'e, semakin meningkat amalae, semakin meningkat mangngajie. Aja'na ketika pada bulan Ramadan rajingi mangngaji, rajingi lao di masijie, tapi setelah purani salai uleng Ramalang, de'na gaga mangngaji. Aja narekko pada bulan Ramadan rajingi mattahajju, tapi purani salai uleng Ramalang, de'na engka diattahajju. Biasa matongka mappokoro? Engka mappokoro kedi? Degaga? Degaga? Awwe, iga makkedda. Nah, datanglah ini bulan Syawal supaya penyempurna. Datanglah ini bulan Syawal supaya kita ikuti ibadah-ibadah pada bulan Ramadan, kita sempurnakan. Ya Allah, mudah-mudahan Ramadakku iye renroe uleng riolo, mudah-mudahan insya Allah engkai mutarima lempu. Mudah-mudahan di uleng Syawal ini ibadahku, mengajiku, passidekkaku, mudah-mudahan insya Allah ditingkatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Karena idi ero rupa tauwe diasengngi to mateppe. Namanya manusia adalah makhluk yang biasa. Yang namanya makhluk biasa pasti punnaiki atassalang. Yang namanya manusia pasti punnaiki dosa. Yang namanya manusia tidak luput daripada kehilapan dan dosa. Makanya ditutupi kehidupan itu, apalagi pada bulan ini, kita banyak-banyak beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Coba ibu-ibu. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah. Nah, ibu-ibu diam, coba bapak-bapak lagi. Ya, Ca. Bapak-bapak ya. Coba, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah. Masya Allah. Mudah-mudahan yang beristighfar tadi diampuni dosa-dosanya. Mudah-mudahan beristighfar tadi dimurahkan rezekinya. Mudah-mudahan yang beristighfar tadi dipanjangkan umurnya. Mudah-mudahan yang beristighfar tadi, mudah-mudahan anaknya jadi hafiz, hafiz Quran. Manna mamo wita denre mangangang. Ah, yang segera kenapa? Kade, pesan yang penting manganga daripada di sisa gaga. Engkana tu dire kena ko mangangai. Alhamdulillah. Nah, hadirin wal hadirat sidang jamaah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Terkait dalam hal itu, kematian itu adalah merupakan rahasia Allah. Iyaro amatengengnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala. De'na makkada esso, de'na makkada wenni, de'na makkada pettang, de'na makkada pajang. Yang penting narapi'i wettunna, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Makanya, kematian itu telah diatur dan telah ditentukan oleh Allah. Tania elo'ta. Nasaba bennengnge ditanai kita sedi-sedi na de'pa kelo mate. Betul? Betul. Nggih, termasuk iya. Ko ditanai elo ni mate, Ustaz, de'pa. Nasaba elo'ta. Tapi ternyata iyaro amatengnge tania elo'ta, elo'na Puang Allah Ta'ala. Napojago-jagona rupa tauwe, napuacca-accana rupa tauwe, tapi ketika menghadapi yang namanya kematian, de'gaga jago. Napuacca-accana rupa tauwe, tapi ketika menghadapi kematian, de'gaga macca, de'gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala, orowane makkunrai, tomatoa anak muda, iyare'ga matanre jabatanna, de'gaga jabatanna, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko narapi wettunna ajalenna seddie rupa tau, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Makanya diala idi pembelajaran, diambil kita pembelajaran bagi orang yang hidup, bagi orang yang diberikan kesempatan oleh Allah, bagi orang yang diberikan kesehatan oleh Allah, gunakan kesempatan dan kesehatan itu supaya kita banyak bermuhasabah diri. Sarekkuammengngi iyaro amatengnge mancaji agguru maloppo ri watakkaleta. Pabbiasa to engka tau de' nasadar. Biasa to engka tau de' mato natalinge. Biasa engka tau napappada-pada mui wettu sempajang, tania wettu sempajang. Napappada-pada mui essona Juma, tania essona Juma. Iyapa nassempajang narekko essona Juma. Sekalinna lisu, bo, nala sandalana tauwe. Nappa iga sandala nala, sandalana ustaz e. Umpama. Tapi kan de' to kake di mai to pekro. Makanya mari kita perbaiki niat, luruskan niat karena Allah. Ya Allah, aku hidup karenamu, aku mati karenamu, aku beribadah karenamu, dan aku salat, semua yang aku lakukan karenamu. Makanya di dalam takbir kita berdoa Allahu Akbar, kemudian dibaca Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pura mannia, namakatabbere Allahu Akbar, na nabaca subhanallah, maloppo saddanna alena mengkalingai, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Maka seluruh malaikat-malaikat yang ada di langit turun memintakan ampun orang yang membaca ini. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mengampunkan, memintakan ampun kepada Allah. Yang membaca ini ketika dia sholat, maka tidak akan berhenti memintakan ampun sebelum dosa-dosanya diaddampengi pole ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Jadi baca rono kuburaki makatabbere, Allahu Akbar. Setelah baca Allahu Akbar, baca ni Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidup dan matiku lillahi rabbil alamin. Just for you, oh my God. Alhamdulillah. Paterruki Ustaz, iya miro kuisseng. Nah, makanya kita serahkan semua hanya kepada Allah. Kita serahkan semua ini adalah merupakan kehendak Allah. Kita mentauhidkan Allah, la ilaha illallah. De'gaga makuasa sangadinna idi Puang. De'gaga mabbere dalle sangadinna idi Puang. De'gaga mappatuo sangadinna idi Puang. De'gaga mappamate sangadinna idi Puang. Yang mentukarkan malam menjadi siang, itu adalah kuasa Allah. Yang menukarkan siang menjadi malam, itu adalah kuasa Allah. Yang menggerakkan seluruh tumbuh-tumbuhan makhluk di dunia ini adalah Allah. Allah yang kuasa di atas segalanya. Allah yang memiliki di atas segalanya. Allah yang tahu dari atas segalanya. Menandakan bahwa kita manusia, de'gaga ulleta, de'gaga elota, sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Menandakan kita manusia, tidak ada yang pantas kita sombong dan banggakan. Betul? Jadi narekko nalangi Puang Allah Ta'ala alebbireng, ajakki sombong. Jangan. Karena kenapa kita ini semua berasal dari Allah. Pa biasa to tongka tau, bu, nappa sogi-sogi cedde, bu, matojo ni lonna. Apalagi narekko lakoni tirena, bu. Engka tire di Bonto Bango, engka? Engka? Oh, banyak, banyak. Maega tire to? Alhamdulillah. Bagaimana Ustaz, boleh berangkat? Boleh. De'na marigaga, tidak dilarang. Ya? Ya, yang dilarang itu narekko tirena tau ditimbang. Betul? Tidak apa-apa. Cuman perlui lillahi rabbil alamin. Karena nanti kata Al-Quran, "Walaqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubuhum la yafqahuna biha." Natu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, di nerakana Puang Allah Ta'ala, maega bangsa jin nennia rupa tau. Kenapa? Punnai ati, de napake mappahang. Punnai mata, de napake makkita. Punnai dacculi, de napake marengkalinga. Engka mo dacculinna, tapi de narengkalinga. Marengkalinga mui, tapi ada salah mi nengkalinga. Makanya beban berat yang paling banyak dosa yang kita lakukan, yakni telingata. Paling banyak dosanya. Apa engka to tu tau narekko laoiki, de to namalessi maccarita, tapi nengkalinga maneng. Lisu pi di bolana nappa nacarita, nya, nya, nya. Madosa si dacculi. Engka to tu mappakero pendengar setia. Biasa tu narekko engka pendengar setia, nattamakini sotta. Anu bede, anu, nappaki makkeda be manu gare. Oh, manu metto, anu metto, manu metto. Namo de ditanaiki. Yang kedua, memiliki mata. Matanya banyak yang dilihat yang tidak baik. Makanya, kenapa banyak dosa? Kenapa banyak manusia di alam sana, di alam kubur, bangsa jin dan rupa tau? Karena memiliki hati, tidak dia pakai hatinya untuk memahami ayat-ayat Allah. Punnai hati, tapi selalu mendoakan orang yang tidak baik. Bu, Pak, makkeda Nabitta, iya manenna lasae engka maneng pabburana. Betul? Ha, iya manenna lasae engka maneng pabburana. Iya manenna dosae naddampengi manengi Puang Allah Ta'ala dosata. Tapi makkeda Nabitta, engka lasa, de naulle lasa, de naulle mangedda. Engka lasa, namo pabbura aga nainung, de naulle mangedda. Engka metto lasa, namo dottoro aga napake, de naulle mangedda. Aga senna? Lasa ati. Atinna masolang, selalu ingin melihat orang lain terjatuh, selalu ingin melihat orang lain tidak bahagia, selalu ingin melihat orang lain susah, selalu ingin melihat orang lain sakit, tidak mau kita lihat bahagia. Engka metto tu ati mappokoro? Engka metto. Engka metto. De metto nelo mangedda, majai atinna, lalasa ati. Mudah-mudahan insyaallah de to gaga keddi mai. Amin ya rabbal. Pegoka pale carana wedding dihurai, Ustaz? Kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana cara untuk mengobatinya? Karena kami hati ini Allah yang membolak-balikkan. Makanya di setiap doa kita berdoa, di setiap doa kita titipkan, "Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Coba semuanya. "Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Ulangi. "Allahumma yuqallibal qulub." Kan. Mangangami. Nah, ala dinika kapi. Ala dinika, ala dinika. Ya, mero nisseng. Ulangi, ulangi, ulangi. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika. Apa omong? Ya Allah, Engkau yang membolak-balikkan hati kami. Ya Allah, Engkau yang membolak-balikkan hati kami, ya Allah. Makanya kami minta kepada-Mu, ya Allah, teguhkan hati kami untuk agama-Mu. Dan insya Allah, jauhkan kami dan insya Allah, tolak kami, ya Allah, jikalau ada keadaan untuk tidak menataati-Mu. Makanya teguhkan hati kami. Bagaimana cara meneguhkan hati? La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tega-tega ki monro, diderreki la ilaha illallah. Di jama-jamattaki la ilaha illallah. Di kantoroiki la ilaha illallah. Di otoingi la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng mate, naccapuri saba kalimat la ilaha illallah, de' gaga onronna, sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Man kana akhirul kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa dia meninggal, meninggalnya dengan kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah, maka de' gaga onronna sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tappa engka mette be, magampang tu pale Ustaz, elo ki tama di suruga, pessani pale banju-banju, lelo paki mati nappa dibaca la ilaha illallah. Siapa, Pak? Tidak semudah itu, Pak. Makanya jangan putus. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wedding dipaleppoi, paleppoi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Supaya yang mendengarkan di sekitar itu juga mengikut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pammotoro labe nangkalinga la ilaha illallah, mangngerangi pangngotoroe, runtuki appalangi ni maloppo saddatta. Makanya, teguhkan hati kami, ya Allah, dengan la ilaha illallah. Kuatkan hati kami, ya Allah, untuk melaksanakan perintah-Mu. Makanya ujung di dalam doa itu, "Inna salati," sesungguhnya salatku, magena pammulang, makkeda sempayakku, karena segala sesuatu kunci yang ada, segala sesuatu, semua lintasan itu ada di dalam salat. Bapak Ibu, namo mega passidekkata, namo makessingngi puasata, tapi de' namakessing sempajatta, bu, pret. Bahaya, tanda tanya. Namo maga bateta, tapi narekko de' namakessing sempajangnge, maka ya akan yang lain juga akan menjadi sia-sia. Magai sempajangnge paggoncinna suruga. Namo maga kessinna bolata di laleng, makessing taneng-tanenna, makessing kamarana, tapi naro de' gaga paggoncinna, pret, de' dulle tama. Aga paggoncinna suruga, aga paggoncinna decengnge, de' gaga laing sempajang. Sempajakki, sempajakki. Egana to tau pappandang enteng yang namanya salat. Liwa egana. Paling banyak tunda-tunda salat. Liwa egana. Makkunrai biasa engka. Uruane lebbi-lebbi. Ih? Ustaz, elo na massempajang tapi maja mopa sipakku, pessanni. Assempajakko, pessanni maja sipaknu. Ustaz, elo na massempajang tapi biasa ompa pa, maja ompa sipakku, pessanni maja sipakmu, yang penting assempajakko. Ustaz, elo na massempajang tapi minung umpa, pessanni, yang penting assempajakko. Ustaz, elo na massempajang tapi boto mupa, pessanni, yang penting assempajakko. Narapi-rapina jalengnge, narapi-rapina namanya kematian. Naitaki Puang Allah Ta'ala, narekengi Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaikae, "Pabuccu mattama di neraka," nasaba de' gaga sempajanna. Tapi narekko engka sempajanna, makkeda malaikae, "Tajengngi dolo, tajengngi dolo, timbangngi," nasaba engka pappebalinna, engka balinna. Aga lu timbang ko de' gaga? Betul? Betul. Cedde tona yolo. Yang namanya manusia de' gaga rupa tau, de' gaga dosana, de' gaga rupa tau, de' gaga tassalanna, termasuk ustaz e. Bu. Betul? Lebih baik kita mengaku banyak dosa, lebih baik kita mengaku banyak dosa daripada kita tidak pernah mengaku dosa, ternyata dosata setinggi gunung. Betul? Betul. Jangan pandang enteng orang lain. Oh, ustaz, aja mubati-batingi pappainung. Ustaz, aja mubati-batingi paboto. Belum tentu. Mungkin painung essoe, mungkin paboto essoe. Akan tetapi satu bulan yang akan datang, kembali meminta tobat kepada Allah, maka semua dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' gaga rupa tau, de' gaga tassalanna. Betul? Apa yang akan mampu menghapuskan dosa? Istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura massempajang, na nabaca istighfar, wekka tellu nabaca, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih," maka dosa-dosanya satu tahun yang lalu dan dosa-dosanya yang akan datang, naddampengi manengngi Puang Allah Ta'ala. Amin. Bahkan makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura massempajang, na nabaca, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah," 33 kali. "Alhamdulillah, alhamdulillah," 33 kali. "Allahu Akbar, Allahu Akbar," 33 kali. 33 kali 3, 99, nanatambai seddi, napagenna 100, aga natambaikangngi? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 100 ya maneng, setinggi gunung dosa yang pernah dia lakukan, naddampengi maneng Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosana. Amin. Alhamdulillah. Poso wa. Nah, makanya kita tetap teguhkan hati, teguhkan ingat, dan insya Allah, Allah berikan kita tujuan-tujuan yang terbaik. Makanya itulah kita dituntun oleh Allah, kita dituntut oleh Allah untuk kita senantiasa bermuhasabah diri. Kita selalu diperintahkan oleh Allah untuk kita banyak-banyak sujud di hadapan Allah. Alhamdulillah. Makanya banyak kebaikan-kebaikan yang bisa kita lakukan. Ada orang kuat, kuat dengan tahajudnya, ada orang kuat, kuat dengan puasanya, ada orang kuat, kuat dengan sedekahnya, ada orang kuat, kuat dengan sholatnya. Beda-beda keistimewaannya orang. Betul? Ada orang kuat, kuat dengan zikirnya. Salawat 1000 kali, 10.000. Bahkan ada 100 kali, 100.000 kali satu hari. Para wali-wali kita, anre-anre gurutta, ulama-ulama terdahulu kita, khalifah-khalifah kita terdahulu kita, salawatnya, Pak, 100.000 kali, 100.000 kali, Masya Allah, satu hari. Bagaimana kalau satu bulan, satu tahun? Masya Allah. Jadi, ada orang kuat, kuat dengan sedekahnya. Tapi sebaik-baik orang yang bagus sedekahnya adalah orang yang kaya banyak sedekahnya. Tapi sejelek-jelek orang yang bersedekah adalah, sejelek-jelek orang yang kaya adalah orang banyak uangnya tapi sekke. Bahkan kata Nabi, orang yang paling pertama mantu masuk ke dalam surga adalah orang kaya banyak sumbangannya. Tapi orang yang paling terakhir masuk surga, orang kaya degaga sumbanganna. Pangkatutu tau, kikkir gellang paku jambatang. Dessiseng lo cippe. Ditanaiki degaga, degaga, degaga. Sekalina melli dare engka mua. Itu kan begitu. Bagaimana dengan bersedekah? Apa kita mau sedekahkan? Agi-agi. Bangun masjid, kasih masuk di situ. Bangun pesantren, kasih masuk di situ. Ada pondok tahfiz, kasih bangun di situ. Ada mau dibantu, kasih bangun di situ. Insya Allah, itulah yang akan menunggu tabungan sesungguhnya yang apa yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah. Alhamdulillah. Nah, insya Allah. Jadi mudah-mudahan Allah tuntun kita, Allah jaga kita dengan nilai-nilai tauhid yang kita miliki hari ini, dengan nilai-nilai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah dalam diri kita, sehingga kita terjaga dari segala mara bahaya dan musibah. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, apa yang akan kita bawa menghadapi kematian? De'gaga lain sangadinna amala. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pura pancaji amatengnge nennia atongengnge, liyabluwakum, paccoba lao ri iko tu mennang. Iga kaminang makessing, ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Selama kita pada bulan Syawal, masih Allah berikan kita kesempatan, masih Allah berikan kita hidayah dan kesehatan, gunakan bulan Syawal ini untuk kita banyak-banyak mengingat dan bermuhasabah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin masih ada kesalahan yang telah lalu kita lakukan, maka momentum bulan ini, insya Allah, kita banyak-banyak beristighfar, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, apa yang kita lakukan malam ini adalah mendapatkan nilai ibadah dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita laksanakan pengajian seperti ini, pertama, yakni ingin menghibur keluarga yang ditinggalkan. Yang kedua, ingin mendoakan orang-orang yang sudah meninggal. Kemudian yang ketiga, bersilaturahmi dengan orang-orang yang lain. Gini manfaatnya, banyak berkahnya. Kalau kita seperti ini, panjang umur dan murah rezeki. Paling tidak, insya Allah, Allah doakan seluruh para malaikat-malaikat kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tongetta. Nasaba iyaro disappa riasengnge atongeng, barakka'na. Maega cedde cappu moto. Betul? Matanre jabatan, degaga jabatan, engka masanya. Yasengnge jabatan, Pak, persoalan 5 tahun. Persoalan yang namanya bupati, 5 tahun mi, upe nakoppoi. Betul? Jadi biasa saja. Apa yang akan kita kenang, yakni bagaimana pappedecetta di padatta rupa tau. Apa yang akan kita kenang, bagaimana karya kita untuk saling berbagi. Apa yang akan kita kenang, bagaimana kita mendirikan mungkin nilai-nilai keagamaan di dalam kampungta. Alhamdulillah, insya Allah mungkin bulan depan kami akan peletakan batu pertama Pondok Tahfizul Quran. Saya bangun ini. Ada lokasi saya, alhamdulillah itu lokasi sudah aman, saya sudah lunasi, dan sekarang insya Allah saya akan mendirikan Pondok Tahfizul Quran di Kabupaten Bulukumba. Tepatnya itu di tanah, di Kirasa, di Desa Palambarai. Nah, ada tanah saya insya Allah. Ini tanggal, mestinya kemarin saya harus laksanakan peletakan batu pertama, tapi Allah berkehendak lain, ettaku, bapakku saya meninggal dunia. Ini sudah 10 hari. Jadi saya undur dulu supaya kita ada keinginan untuk konsentrasi untuk orang tua. Alhamdulillah, insya Allah. Mudah-mudahan Allah mudahkan. Mari doa dan dukunganta semua. Amin. Amin. Mudah-mudahan ini bisa berhasil. Ini proyek bukan proyek dunia, tapi proyek akhirat. Berapa biayanya, Ustaz? Bu, nakko biayana lo direke maratu-ratu juta. Bagaimana uangnya, Ustaz? Insya Allah. Roma bola sala saja dibangun engka dallena, apalagi narekko bolana Puang Allah Taala. Betul? Ya, mudah-mudahan ada motivasi. Sekian, Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.